luego tampoco, o sea, el debate Cristiano-Messi ya está. Creo que el debate se ha acabado. Cristiano está cuando se le necesita. Messi suele fallar penaltis y es otro tema que tendríamos que hablar, que si Messi tiene que tirar penaltis, porque hay veces que la presión no es el mejor tirando penaltis. No es el mejor tirando uno de cada 4. Y no Messi, que ha metido 6 goles en el Mundial, 5 de penalti. Creo que todo estaba preparado. Yo creo que todo lo que hace Messi, desde hace mucho tiempo, parece más bonito. Claro. Parece más bonito. Que lo elogie, que juegue bien, macho. Escucha. Que la rompa, que la agarre, que deje 2 en el camino. Una vez con la selección argentina le hizo goles a Nigeria, a Irán. Y eso no contó. Pero no sirve para nada eso. En la final del mundo. En la miró el piso en la final. ¿Y qué? Si todo lo que dije es verdad. Di María vivía lesionado, vivía desgarrándose y vivía jugando mal. Y Messi se frustraba, se iba del partido, miraba el suelo, se escapaba. Porque hubo un Di María brillante en el primer tiempo, porque hubo un gran Messi, no el Messi de todos los partidos, porque apareció su socio Di María. ¡Atómica! ¡Qué pedazo de gol que hiciste! Argentino, genio, fenómeno, ídolo, maestro. ¡Qué golazo de Messi! ¡Argentina, Messi! ¡Messi lo hizo! ¡Messi, fútbol, genio!